Bék na leumah pikeran, Allah peujeuet buet geutanyoe hana desya. Pakon? Karena khairihi wa syarrihi minallah. Gét ngon hana gét bak Tuhan. Taseumayang pih Tuhan peujeuet, taceumeucue pih Tuhan peujeuet. Pakon teuma geunyak azeueb lé Tuhan geutanyoe ceumeucue, karena nyang peujeuet ceumeucue pih Tuhan keuh. Jamaah yang terhormat, harôh licén bacut bahasa nyang meurumpok lam kitab. Tebal dengan tidaknya tebal iman itu adalah dengan tebal mengenalnya Allah Taala, Teungku. Dina teubai iman sidroe ureuëng, dina teubai turi Tuhan. Makna teubai taturi Tuhan mantong hana sa ngon peulaén pulan-pulan, eh han. Sudah eh han teubai, menurut nyan kira-kira asé. Tetapi segala sesuatu bandum Allah Taala adalah watée tapelajari bacut, Allah Taala na sama, na basar. Sama basar dua boh sifeuet Tuhan nyang taklok bak maujud. Makna taklok bak maujud asai na deuh neueu. Taklok bak maujud asai na deuh neudeungoe lé Tuhan. Di mana pun na takheun tutoe nyan Allah neudeungoe, walaupun hana soe laén. Di mana pun geutanyoe peubuet nyan Allah deuh neueu, walaupun padub ngon bintéh, Teungku. Ka dalami bacut, meunyoe na ilôn hana lôn jeuet. Hana soe eu pakri, Allah Taala sama basar taklok bak maujud. Apabila lagée nyoe ka tamaklumi lé geutanyoe, maka hana beurani meulakukan buet salah, karena Allah adalah melihat pekerjaan salah. Hana beurani adalah berkata salah, karena Allah Taala mendengar perkataan salah. Sehingga apabila keuneuk meutujoe pakri, hana lé ya Tuhanku, karena Allah Taala deuh neueu. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, ini sudah sedikit geutanyoe dalami. Apabila ka dalami, nyang keudua adalah Allah Taala kon sekadar nyang tapeugah nyang buat, tetapi segala sesuatu itu di tangan Allah Subhanahu wa Taala. Allah nyang peujeuet buet, dan kemudian adalah kemudian Allah Taala juga nyang teumeuujong di ateueh peue atra nyang ka jeuet. Bék na leumah pikeran, Allah peujeuet buet geutanyoe hana desya. Pakon? Karena khairihi wa syarrihi minallah. Gét ngon hana gét bak Tuhan. Taseumayang pih Tuhan peujeuet, taceumeucue pih Tuhan peujeuet. Pakon teuma geunyak azeueb lé Tuhan geutanyoe ceumeucue, karena nyang peujeuet ceumeucue pih Tuhan keuh. Jamaah yang terhormat, harôh licén bacut bahasa nyang meurumpok lam kitab. Allah peujeuet buet dan kon bak buet nyang ka jeuet hinan Allah Taala, Teungku. Allah peujeuet buet, alheuh nyan deuh teuk buet, bak buet nyang ka jeuet nyang deuh taeu sawa, Teungku. Na meuteumé, Teungku. Tacok barang gob bak seutang honda bak jaroe geutanyoe. Allah peujeuet buet, bak buet nyang ka jeuet, bak buet nyang ka gadôh, barang nyan nyang hana lé bak honda gob ka na bak jaroe geutanyoe, bak jaroe Tuhan nyang deuh peue bak jaroe ureuëng, Teungku. Bak jaroe ureuëng nyang deuh. Meunyoe bak buet nyang ka jeuet pih na Tuhan nyang jak nyan, tapi ada kheun Tuhan teuk, nyoe aneh, Teungku. Tetapi peue cit neuazeueb lé Allah Taala kon ateueh jeuet buet, ateueh buet nyang ka jeuet. Ateueh jeuet buet hana peureulée neuazeueb lé Tuhan, Teungku. Ateueh jeuet buet hana peureulée neuazeueb. Ateueh jeuet buet hana peureulée neubi pahala. Tetapi buet nyang ka jeuet, peujeuet seumayang adalah Allah, ureuëng tukui teungoh. Berhubung jeuet seumayang deuh bak geutanyoe, neujok pahala geutanyoe. Nyang cok barang gob adalah kira-kira jih Allah peujeuet gadôh, tetapi nyata barang gadôh bak jaroe geutanyoe, geubri azeueb lé Tuhan, Teungku. Meunyoe meunan, para hadirin sidang jamaah yang terhormat, watée ka bacut tadalami, tapeukong iman bacut, maka keunoe bacut bak maksiet. Watée ka tapeukong iman, maka kira-kira hana padub na meutuju geutanyoe keupada buet salah. Teungku dan sidang jamaah yang terhormat, hai nyang lagée nyoe rupa adalah keubeutulan keugiatan geutanyoe nyang lagée nyoe, meunyoe meusaja taikuti deungon pengajian 1, 2, 3 buleuen dua treb meurumpok. Tapi keugiatan nyang geupeugét oleh Abi panitia lagée nyoe bisa jadi isi sigoe-goe, isi nyang dalam treb bak tabeuet troh ka geupeugah lé ureuëng peugah. Bisa jadi sigoe-goe asoe nyang hana takalon tanyoe kana kon kitab jalur droe jih tanyoe hana taeu ka geupeugah. Termasuk apa yang dia bicarakan meunoe kon, itu adalah haddun nafsi fil maksiati, yaitu zahirun jaliyun, wa haddun nafsi fi taati batinun khafiyun, dawa-dawahu, dan peuubat barang nyang khafi itu adalah as'ab ala jih kheun. Paleng puih peuubat. Pakon puih peuubat keuh? Peuubat hissi mangat. Peuubat maknawi puih teungku. Pakon keu jeuet mangat peuubat bak hissi ngon peuubat maknawi? Patah aki lé ureuëng peumain bola, geuurot, geupasoe tuleueng bak sot, göt sibuleuen, 6 buleuen puléh. Gohlom peureunah göt nafeusu ureuëng dalam masa 6 buleuen nangku. Pakon keu meunan? Karena adalah peuubat beunda maknawi leubeh kira-kira han item patéh nangku, han item puléh. Pakon? Karena pantang bandua pat na nangku. Pantang bak ubat hisi na, pantang bak ubat maknawi na. Leubeh parah pantang bak maknawi nangku. Meunyoe pantang bak peunyakét hisi, karena geutanyoe na peunderitaan gula, maka watée lheueh geubri ubat lé ureuëng bri ubat, bék lé ibeudôh gula, bék lé le that maméh, maka dengan catatan piôh bék pajoh maméh, bék lé pajoh bu, bék lé, bék lé, bék lé nangku. Maka berlarut, akhirnya hilanglah gula. Kemudian adalah pantang bak buet nyang neuyue lé Allah Taala pakri. Kon hanya sigoe lé tapiôh laju puléh, tetapi pantang trép that nangku. Kadang 2-3 thon tapantang gohlom mantong lagée sot nangku. Cuba lah ureuëng nyang ka pantang rukok, 3 thon piep rukok, sigoe mantong mubée leubeh parah nangku. Laju itong lom karena barang ka jeuet nangku. Tetapi kira-kira jih bak peubuet maksiet beurasa beu-o watée ka lheueh teujadi, barô geukheun at-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah. Ka lôn tobat pakri, lagée-lagée hana tobat. Kiban at-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah nangku? Syarat tobat, yang pertama nadam. Yang kedua, iqla' minah bak barang nyang kana barakon. Yang keulhée, reuncana beurangkajan han tagisa lé. Tu lhée boh, meunyoe syarat ngon Allah. Syarat ngon ureuëng nyang keupeuet, jak jok pulang atra gob. Di na meulah. Geutanyoe biasa meu'en lam kawan nangku. Geutanyoe biasa meu'en lam kawan, geutanyoe tuan atau geutanyoe meulintée galak that lam kawan nangku. Awai geuteubiet tuan simalam meulasah nangku. Adapun bak nyang jaga, dudoe teubiet geutanyoe nangku. Hi tuan teuh hi ngon biasa geutanyoe mayang nangku. Troh bak teumpat jambo jaga, takheun tapeuduek jaroe teuh ulée. Awai gata keunoe, pajan awai ka kajak keunoe nangku. Ban geujingeuk wajah tuan teuh. Nyan padit uroe han tajak woe rumoh nangku. Tatanyong, na bapak i rumoh? Na, hana woe lé nangku. Na abu i rumoh? Na, hana woe lé nangku. Pakon? Rasa malée até keu nangku. Nyoe kheun at-taibu minadz dzambi. Singoh han lé teutuh lam kawan kawat, kawat that pék ulée gob nangku. Pakon tinggai dua teupék tuan sigoe teuk, teupat u laén sigoe teuk lom teuk nangku. Inilah makna at-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah. Tetapi kadang-kadang tobat kon karena meulah, tobat karena hana lagot lé nangku. Tobat kon karena meulah, tapi tobat kon karena kira-kira hana ipakek dilée nangku. Kadang-kadang teubiet suara, duek buet salah kah meukeukée buet kamoe jameun tan nangku. Bangga lam ateueh buet salah nangku. Meutamah angkuh lam ateueh keusalahan, sama dengan keusalahan demi nyan jinoe hana percuma, leubeh brat salah geutanyoe jih. Nyan peukira-kira peuék seumangat, meunyoe keuneuk peubuet maksiet lagée buet kamoe jameun, bék teuka lagée buet kah inoe nangku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, nyoe adalah dipicu kepada kesalahan yang pada akhirnya geutanyoe hana tergolong dalam kalimat at-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah. Teungku-teungku dan sidang jamaah yang terhormat, apabila dua hal nyoe ka troh bak geutanyoe, maka sama dengan lé geutanyoe tapeugét keuhati-hatian. Lôn na dua macam, na toh ubat, tacari ubat. Ubat hisi leubeh mudah dan ubat maknawi agak sulit.